yalle kebirenga aga saunden koni way nandi o kama ngarinde nanda kala idi yaho akebirenga aga daga dukini ga nandi isa o kala de idi naam o kala o dunga kenga ya ati qari kebirenga mamu aga saundenga yaga nandi sebe go alla da araw ko walla lenkandi mogo be ganda kanu ito saundengo kinga ado kudi menu yani kebira isa ay meti aw kala aw kamanen ta kala de anda kara ataga wonu yana kambo aga saundenga alla yana komenta ga allen kan nogo mogo be lungara o kinyana o kebirenga allumu alla da ina isa wara ima maryam lenkandi nani habentai ken wure he nanti anna gamni awa habe gantai serundi gebiden alla imana hawai keni nan bugutanga minan naqil ila al aqil ona sahane stono ani minan pakren paymani hakrendi kamane ngana karanya na kamo alla garo hon sunyana isan tage na ni habentai gebiden anda konto kemba ne gena ro hon sunyana ba ati qari aga sauntenga qari nanti alla aya na do hon subati na gomi na tanga na warjaga itiya ati yalli ngaga turndini isa takaw kendiwa nan taworo hon subati na tanga na gomi na warjaga imeti ay anta kendi o kebira ko di kamanenga aga sauntenga nanti alla nda yigini anta minni anta jogonterne itiya aga watu ka isa ni yigene ani minni ani nyaga minterne iti yaw awa di kamone nga yana kenga kamo kudi menu ikuru nga ibara imadunge de ira nakari kebira na utu sura ke jopara kata tansege ho aya aso sehne na kuya mo ko serenda anga ne ke sura famu atansege hanake aya silami na famu yime chrétien landa sikankane iga ho konni ho way hakrengi asu jamu waktanere asu ili ne luontago landa sikankane anga de ku famu dro i jamu so kedi i jamu so wadi bismillah الله أعلم بمراده بذلك الله تعالى تم باتي تنغانتا ما غانتا الله أيان نغارين تنغا أيان سكنيا كبيرنا أنغرا إيسا باتو تم هدي إيسا نغارين تاكون جو بيا أو نيمني إيسا أرانتا كتا سكيتي دوي جانكو كم الله يعني تنغا أيان نغارين تني ngarin tago be ma jope antanya mene ama bugu ngarin te di angarin tago makki baka ngarin te asigin te ngoti taga honsuya so bismillah alla be ga kundu dem ho lamini ke alla yana qur'ana kitabin yang kandi ankinga titunga iga de qur'ana hiti alla kitabiya lakin kin jabu alla yana qur'ana yang kandi katanga qur'ana ni tumundindane ko dangane imbinunga wo akane kitabu binunga wa akane kun kitabu qur'ana wi tumundi amado bitini tabane musa kitabe kenno ko hitumi isa kitabe injil kenno ko wari kemdi to ngamayen ko tabane mazaburuha ati kitabe nga to halanka burube ma kunyina illana na kupa Allah gara himbe ko ni yankandi kenni to Qur'ana ba nan kiskinga na yilla na kupa halango ma Qur'ana ba nan kiskinga bale kitabe suka yanga Qur'ana kane isuka humante halanka burunda yi sakom bismillah Allah yang yankani Musa tauratanga ado Isa injilinga kunya Qur'ana kane kebirenga ku kitabu ya hage kusuni kandan dananye awasirunda sire sugari digan kanem batu angu kandene
angara tawrata batu ango dugene isa di injilinga anga dugene isa di injilinga awa ango dugene qur'ana do di muhammadu sino ne mangi suma ay kitabi banen suwo hallan kasurum bi konni bismillah وأنزل الفرقان alla ya nyankandi fatan panciyenga kitabu benu ga yanka nan buga ken su to wani furqan na tumudo gare bugu medi halalen do harame bugu medi sobiro sange bugu medi ayani su yankandi bismillah innal ladhina yamubinu kunga kafira togo ayanunga alla ayanunga yanga qatengu kundangani akote kotenni allah taala ninda nanyani ayani bimme bugunde tunganga de kebirenga aga de qur'ana hi tongi kasabare de alla wagani ni tambo tuganda nani de anganda kuta bismillah allah taala wonnen ta hukum allah taala agan filarni agan munyendiba maga kamundi watu himbe nyana gilla gamanya awunyana koy akinga watu mobe ala kamundi munyen ko man sabuda basa hadamare min nyaaren kampani kunyi angana kamun bay arasi kamunya kamu kampalle kembi Allah ta gon kampanga bire nyugunu ma odna alim ghaibus samawati wal ard adadum kamundo ni wonta mu khayno anken ga haran ya ngo himbe anta sutu bismillah akin yani kamaninga awan kun suka mandin natalini awallin kandi mogombe agara kanu yugo nyani wa yagare nyani wa akulleni wa abinneni wa addepeni wa agilleni wa hilluani wa ampung hilloi wa akin yana kenda barni kona kenda barni isa anda kenda barni isa gande hurum ngarindini fa bi iznillah aranta kata sawra na lenkandi de alla nya halina sawra ambugunan kara ti alla dugenga alla wo dugeni ana kurin kandi allen kandi la amakinye bismillah ti tongu badi tunganda maganda alla ayani nindananga ayani gemundindananga akenyani kamaninga ada qur'ana kitabin yankandi anke muhawlamin kamma kinna qudon di maga qur'anan alla kitabin yi wa kinan gi aya no qur'ana ni kun gemuntenni ken wureni kun kullenni idallengo qur'an kamma igo himbe konni serem ko gabe nga famu yo kumbe ga kundude kin yani kitabe ke lasilinga yani tugu yi nyana kunya kamma shari dabar yendi dallikinnendi aro kite ya ga mundude no kitabe kedi ayan koni kunya mintenni de aha kun famuye kun manan famun te be su magade ido bane kenta bana ibra qur'ana ni kemo yayi ko hilla wa qur'ana di nan ka hun nasikhunga nan ka hun mansukhunga aw kundu ya angati allati asa dengo qur'ana gidi allah la ko me ana kanyu kedi muhkam yani wa ma mutashabih yani nasikhun wa mansukhun kini ma qurun na ya kembale hotana o jongine himbe ga hitike to anu matu ibra qur'ana o so qarne bati tay salli tay tringe tay waji tay qur'ana sunta konni nandango saru mara wasana tay yumara wasen tangena tasuya parce que sunta kiti imego qur'ana di on ta sunyana hon wono kunya watin dangi oda kun gonun ko daru ado daru me
كتابا متشابها أورني قري وحكمت آياته كبيرا كنسون كدغام اللي آية نيوا كويني أيقون كن محكم أيقون متشابهما آية نيوا بانغ نيغا تاسون محكم آية تنقهنا واكون نورا ننتا سوني متشابهما كبيرا أي غير كنجا بو يكون متشابهما غادي محكم غادي بسم الله كبيرا أونيا حلنا كتغري أوكم أكون كمن كمو هلي أما يم بينو أيوا ميلينغا وكون سندموندي يعني كونغا واموندا نقوس بكتوما كاتينو غيلوما ويتبعون ما كنهم بتقرانني إن بيغنيامي غيل قران ايانما إنا كينيا فتنا موندي إنسابو دانغاني ناسو إنتاتو يودغني دورو بيرسايندي الله يانا كاو قران دي توني نارا كاو قران دي وابتغى تاويلي والله إني دورو أفشري منديني an kawa ñini kempo facari hohontatu maganta allah bane pe ado sabati yemmu awa twagundi kunya watu allah do sabati yemmu twagundi walma hohontatu ma allah diga men sigi warasikhuna fil ilmi yaqulun kibira sabati do twagundi kungotini o saga sui asugri allah ko nyaminte ado hegemunte allati ongoliti hegemunte ñe gebla ongolinti kiñe kinni ta'adduban ma allah walma kon mo banani arrasikhuna fil ilm kontatum alla adu arrasikhuna fil ilm alla da kun qatti ngite ya sawa alquran yastab arrasikh fil ilm do kunyo alquran wure konni kunni alla da to on kimiya woti mambutun nagati wono alla ganda kinkin serebe ya كيميا تغني الراسخ في العلم وتي أو أتينا كي وأكوني جو كنو نغتاني الله كان كين كين سريبيا كيميا تغني سباتين تي تواغوندي باني كندانكما أنت وقت الراسخ في العلم هنا الخشية فيما بينه وبين الله توانا بي أكن تنو إدو الله نغانا هلاندي التواضع فيما بينه وبين الناس كين توانا أمغا ينقن تنو إدو سرون نغانا السكندي الزهد فيما بينه وبين الدنيا إدو دونا نغا الله غرهم بي كين إيا دوناري نانيونديدا أبرانتمو كين الله جاتين سابورا أنك تندي المجاهدة فيما بينه وبين نفسه أدور قطنتمو إدي نيونكي يعني أري نيونكو مي دائما أما دوني نيونكي دا أبدا أما دوني نيونكي دا أبدا نيونكي لونغو هو ولا كان أنتظمني كنا غتي غندا سبات سربيدي كين يتغن الراسخ في العلم عنده الله نغا أو جبنا كينا أنكم تمو كينا أما سغاندو يانغو هو ينانغو مغسودي الله واري غنا وأنتاري غنا وأنتاتو بس الله كم كوني تو غارين تاغوندي iyo sahan ta gondi kanem bangin yak telemuntenna isondo men kamma dina gikem banginga to ana be gande kundu ahillandi ido komun naga imma yang kanten daiman yana sarwar rangi mutum ngani to wana ngani khramo ngala iya maga yang kanta dina besu igon no ko ya maga yang kanta sikani alla gara duna be kini yi hammintai ibrantenge nagatandi idi nyonki ngome nyonki lungo internadi alla ganda kun nagatinya to ana beda kinya to goni arrasakh fil ilm indo la garga sa
wa tafsirin bindi wa kebrenga ku yara i duran kallen ko nadi himbe ganda ho kasundi bani ga nan futa gudi amma diganda anna hokoni himbe ganda gabe kasundi de amma diganda ibrahima sere meni du hay ngatu bane to on bane hede hi sugono kamane ngene sat ngene nanyimi hay inde kuno ati ga suranda alla gara kunyanda anyime alla wan tafsirin yana nani hokasum mi takendadi malla hokka payime bani ga nan kuma gadi kitab qasumutu bal ma diga ndura problem di du mundi nyeni ango golle ya andu mundu wa andu kitab gonka akoni tengu Qur'an Allah hera wala ngaloda mo gonu hilani mo bani kingo qur'an kama asre gabeda mo bani ngoni Allah bana na kintu de sabatin don wotin Allah o dunge tay asu granga ma Allah do sabatin to kunya nato yani Allah da kunya tu indai kebenga anahay ati honu wono kungi du walla mutashabihun bu kibarenga komi nasara najran ko ti isa wotini oda kenya ayanga yanga himbinu kanema ado himbinu ngari tangara kunta batendi ken sere o sere agari gandi ti ayan selanga ken takamu kendi alla ti kundo qur'ana di naam sellang kona ti kundo daru alla to dangani tanga ne kalla annan wasi anya kenda an to kandi sine imaga bugundi mata yimme gana to baka alla da ku be lengi angana tikenna ngulle pas alla ra ko ken kiten ta no kari himbe ga wono ara ken polo ko ni ke kane ibn tanga na qur'ana hay ho ga wadi kebirenga ora wasunyana kebirenga anda futa العلم ننتي أن من أصول الكفر الأخذ بظواهر الكتاب والسنة تو أنا سبت نتونتي كاهرا ولا سلينغا بني دي تا يغوني قرآن النسي نان مالكينا كلي كلي أرو الله فارين ديغان قننغو فامن مغوبي نان مالكينا كلي كلي تكني كاهرا وانتا وانتين بس هو قرآن دا أمي سالينغو hono anda ko suwa famu hono sabati donyo ken famu kin wona kun tringa inda mane be kinoy on diga tikin oy me ganda nyi na nyamu stahidunga oy mera wa hayni no duranga lenkani o ga manya kenga on to go do seru halle agra wa kay kinya seri be do agra famu ngi ben Allah ti Allah farendi naam Allah ti Allah farendi ay diga mu ya ga nay de hana sirun yi kiyatu yi sabarni yi tokodo himinu gawatu halleya nga o sisa o sago ma on tagetu ibe gana kitabi bani qara anda hadisu ili sigi qara anda ayatu ili sigi qara kay mo yana wajunda de kay mo yana dina ya konna ne an gana yi wajunde nyimero dina ya konne بينهما بون كثير انتبه gilli hin sere ngani wadi waju nanu ngi dura dina nya ko nanu ngi dura kita ngi dura intaban sere law nyana alla bisu nyana kan tagba sere ni woro kirana waju ni nan wi waju ni asu sere ni ngana tirndi hukum ni ko kite ni ko arata wajun danan na tirndi kite ni woy lengi anti genta kentu ango dalanga ma kingarde ango dalanga ma kingari ana budana ko indaban on sabari on sai kata lasili on sai kate ko on tabon
adama do anga qur'ana utuna haybane kon suwadi lahiyan suwadi neman suwadi khairin suwadi ayana kinoyi ati howadi kin gemuntenni osoro ken famun tawidi o gabe howadi kin mo nyagamintenni de be sunta ken tude o gane ke famu bane kin anyi mege tirrasikhu anyi me watu anan dutukuna anyi rasikhu ngangatu anan dutukuna da besun an sageta na nyime mundu o tuno ruwai an na nyime to bane hinso sorno ga besu sami yime kiyani muskila qur'an an bindi andu hay an ni rasikhunga aywa kebira nga gumangu hindu bakankam anga hije nga gumanga ankama anan tok do rasikhun balle bismillah ati tawasawatin to kuwatini oku to ngonni ti qur'ana ya am hukamun da mutasabihu asuka mandenga agire o kamanyai nga ho nda wajini maganda gara sire dungonu ne digam be hayga ko arono ko nyonkindi akenne kodi ko nuna famunu ko nuna gollini allah ti hakara sire dunko wa digam ngono ko ni arno hakara sire gumi bismillah iwotini qadi ya okama wanya gana nama o sondo mum milenni kon palle angaro kannade anya haleno ya islamiya awa kebira mago sondo mun nyenge ndi qari katta o gotini wo mutashabihum facarni anya haleno kanda wa habru hamatan o wanya gana anna hinne kini okuya illi annindini anke Allah anke tigi anyani kuinda nyangenga ya okama anke Allah anyani sirun ka mandananga ko tadi sikka sunda kin ko tanni Allah taala andanyina no so inde andanganya na wa to nganya na Bukhari wa kunyar Muslim Aisha radhiyallahu anha ati wato Allah farin da ke aya ka wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun wa ukhra mutashabihat kat ayal lagarum Allah ya rika maninga ala kitabin yang kandi won wari kun kitintenni won wari kun yamtenni ayo ala kharakata lagarum أتلوات كبيرة ريخنتو أتي إذا رأيت الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك الذين سمى الله وعذروه أتى الله هذا هم بينو وتيتي الطغونا أتانا نسرون مري هم بينو أو هنيا من تو كويا بطن أو أتى الله هذا كونيا كان اللينجري لا تياد عائشة وكهلنا أو بخاري دي أو مسلم دي Allah farid sallallahu anganda serungari iga woro ho nyami to kubate mi ganda wuriya ko mi ganda otto kido kenya bate tan lati yade Allah haygara kunya to on kanda طبراني واهل لنا في الكبير بكى ابو موسى مع الاشعري رضي الله عنه ابو موسى الله فارن صاحب كلام دين وانا تيرامو الله فارن كسوني ماما awatini ma akhafu ala ummati illa salas khisal adingi yumatun bi himbe nu warni asunyeme ko on tahalli nta kanna ho wure kari maganta hinusi kon woni kenya ma bude Allah ma kenyinda ati hana an yakthura lahum almal wa atina buren warni gabo ngi yumatunda nan gabo ngakendi mugosu iwo mi hasida unu iwo mi gajene iwo mi kalli adi ken warni nya ken goni magen sare gitare na buren warni gabo nak yakem ba nan ke kensu ko be suma iwo mi hasida unu na me gaja na me kai bani ahillani ko dan warni iwo qur'ana mu'mini
mu'minan qur'ana wutunu na hay ngalla muribe ga waita awamun dana hoyu kitadi na kimure faccari an ga ni kempo ga on take wuretu maganda Allah ado sabatin tetu agondi aken qahiti Allah yi ayde sabatin de me qur'ana nga maga akawa mun dana no kube ko na kenya ko surunda kin wai aken takenta kenya ko ne baati wo kan ke wuri ke wurniya ada sikandi awatu agun murni gabo nan gabo ngiwa yebeni basa inta tuanu tirni tuagum pakengeni na tirni itawu nan tiringa tuanu na himbe araw nyana kamehi wono anga matirni yalla kan takmini tuagum pakengeni na tirni fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun imadi tuanu nan tawu na su ko kunu ngati kenga na yam mo kamehi wono lakkan takene tuagun yebe ngeni tuanu tirni balaw ngagiri akondo mani mutashabihun biki kingini mahallu shahid ngayre Allah farenda ko Aisha da tanga nasru war himinu gawanya na ta hayra kunya to kun kanda Abu Musa kada kuni ido kanasi ko be wure ko tawo kingine yumaton Qur'ana wutun na mumi Allah muriyen suni ina wure wa ko nyamin den wayu na ni ke aken pitken dungi kini ikoni mengayde ahillo be ko nan kay ga qur'an kam na burenga bo mi hasida ngono ma wo mekal jamanu ko nan kare ki hasida wa sabu digu ko nan kare ki hasida wa sabu himbe go ko mana nya hunga be ngama aguna dibe be kara kana hunga be ngono nga hasida umba ne sabu ni kimo bane maninga batwana ile ko wonta ga batwana tatirni ono gondi soba amin sere dum mundu marsu yarna hinne ay kit game ko ne to ngende andu arna hinno ne dum de yende sere gari du kita Allahu akbar ko ma to halle ango ho bismillah ati yamubinu kunga kafirao ati kafirun na burenda nyontondini baka imaga ire munda nyontondini baka imaga ido Allah yang angkatayenga harbani kahiri anna burenda remme arantarno aro harbani na Allah gara ati kahiri kendi abuguti kiyana islamin taken islamin na burenga na Allah gara anna burusire are menga na Allah gara are sire di kahiri nga nan dian ne gamundi be suni gollinya maga to munyen ngaslam ngo bakame numa anna buri nango lingui alle min nango lingu lam ngo bakame numa arna buri ngolo ko armare me an ndaro Allah samu yendi annan jubam bula ko ngolo kinga ma ya rabu ni wati ya nan kana wala lemu bismillah ati kuma an gudo buru ko tigi wani yimbin kum suanga kahirin ko ne wa qud hannas wal hijara yani annas al kuffar arno sun kahira wa bismillah ya rasulullah atan ansiruku makkah arwando yahudiya nu bi haymi adu nasara nu ijju kubure ana qome frawna dungo nu ijju kubure nya ado yemu benu kunga dangi kane samudu do adinu kahirin suju kunnan bana asu akhirlan bana asu qannan khotoyin bana ambu temura Allah fare hukum bahi ko so kamanu ngaran kudu ti Allah yanunga Allah taala rasulani halagi ti junubunga Allah Ta'ala yang ngangkata yakoten tungkanya ni indah kemudi angken nang kora Allah maga dina Hudu ya dina Salihu ya dina Musa akara kuri ga mobe diga masawari awangka saruli kana
bismillah. قل Allah sallallahu kote yahudiyanu wa haga dangi islaminu ibu halle badri gajanginga igari madina bani qurayza banu nadiri igari madina Allah farin di qirkata islamahu ari gongo iga maslamahu mina sagal lengina ka i gajana kinga ya wati kibe ila Allah farin jabi maniya itiya dangani la yaghurrannaka an qatalta nafaran min quraish aw imara la ya'rifuna al-qital di muhammad amma ga marasa angara jama kari quraish mundi jama be gani qawyenga inta gajangetu an kamu sikido sorota mido hoga kata quraish mu gine sere kenga lungandi angara ngoti no kurati on salama ko mona sagal lengi o kudi nda banane Allah ni jabi Allah fare andara Allah magade ay anganda hokada ayana jabi wal abdu illa man yarda lam yarda rabbahu akinyi ni kome be ga madungi akamanta dugina abada bismillah qul ya rasulullah ngotini dangani yemun dangani kunga kafirawo aha an kundo qurayshun tabana arantan kunga akida ti warna ka kalew akida تحشرون i warni aka humame la garaga katta jahannama وبئس ti baydon bono kingani jahannama bambado amani me kebirenga dunadi Allah faran warni katta gai agan dungi maganya komi magana sagalin tuwa magan kara a warniya kiyanga na dangi kala himbin da karake mo wali la garan wono jahannama khalas diga wini akanya ke mo wali iga katimi khaybar al hazab anya khamo ganiyal yahudi antari anga madina wure inu hilal anna ñu kun qoro mo anda Allah farna ngi satugla wu fahim be ga kara yahudi ya ga wa tuhsharuna ila jahannam la garahu kapame na ru jahannam bismillah قد كان آية abati aya gabenya an kun yahudiyanu dangane jamanun billi kibarin di an kun titi an kun do kawa qurayshun tabana qurayshun qallige qarahayti hakrede qarahay ya gasinte aha nanti qurayshun ta hoto tinta gajengetu kini diga me ta kawa qarahay mani sabra Allah warni amun sagando dangane badri gajengi ati Allah pinta ko manca kore bismillah fi atayni ati taqawati jamanu hilliyani التقتا ila meg malima wa badr kota فئة andi jama banenga تقاتل kungo awa gajana banenga في سبيل Allah dina muruyendi kin Allah fare adi sahabanu kamusiki ado surutta mido sikko asuyugo sinu hillana ke jamadi megandro ku tumiana jamake di ka hanu segiana di aywa akuten su ado tanyere ni gobe akuten su gumanya na maga ani tanye asu arani himenu bu makka nan digaru Allah farenga dinan kan yen sabura kamu ku sikido tamundo sikondi kunni tanyere do soro nyeriya kundra pongo aliyu bunta aliyu magabun abi talib madinan ko kunni kamu hilli ado tangi kedo soro tumbiya kundra pongo saadu maga ibn ubadat drapo oni bego aliyu de saadu maga
gendra ponta kene de drapo be ga ali maado saadu kenta kene wula lingin tawu aro kambura kan kawo kanan ken to ngai kumbiliya kibra ken ponta kene de himinu ga to duna di wosege himinu ga to batindi wula lingin tawu ni ikatimi kamugu sigiro tamundo sikondi soro tammi adu nagato anto badi madinan ko soro segi anda gamundi makkan ko muhajirnu soro tumi ko anto badi tamudo nagato bismillah ati jama banenga kunni jama kahirin tenye min wura Allah nyaman fisirin Allah na Allah farin me kinanga qur'ana me wo yankane an serenyen an ser qorenyen an ser qoren lemengen an ga to an ga ma to an ga hawatu an nan barakin anda ken koni makeni jamango diben to kanda kanda Allah nyaman fisirin Allah de ama soro yimbe halle mando kingo sikki wona meñi kampalle wona me kari كافرة كافرة الحقيقة كافرة تونgu يمي فستين الله كمباني كوني مكانكما وجيني سريانيا وجيني سري sere be mo soron denga o gajangen kanne ma gajangen soro maden su gawa ma wujine ke sere ndi ampun kam tum sere islamin gwari sere bani sunta idi tigen soro maden ti mandini sinyi min hillo ay sinyi mi su hillo mi andro ken su tumu ka hasun segway nyogo me tanyere akoten su guma ita sere bani ti di himbe mo su sere ngani bismillah agawo an gamundi I walli koy imenu hilli yaare ngure an muslimin ku walli koy kayir ku menum pilli yaare ngure ken yaare ngure kem palle iwi menu siki baka kayir muslimin menu siki baka bismillah ati Allah taala ay wo yimmin idana ti de mandenga agara kanuna kin idade ida Allah de mandengeni ara ku idade jamanga bo yempe lal adatu wala al uddatu mo sorontenni ngañu kin ma kembi Allah de mandenga jamanga benni kembi tay andal ngara inan de ma am mo soron bali awan de mana komki kota bismillah Allah tu tasi qawlu ku komponu hakkere sredun konunda menu sondu mungo ngarindini kebirenga kungo takasiniki yo kayini ku katta ke kamma ku katta kura kamma aka hinda nyimi akran demma bismillah ihay gala nyon kilun kanu yelli wana asramma awasirun dangani himbe galli nyon kinda afra maganga nyonkin kelli kata duya alla la kemping ni iblisai ana nyonkin liga na haram parona ya ngure na bulo alla kilembate bismillah ada nyonkin awa asra magan maniya na wutu ya garuma aro lengi gunga aro na bure gabenga ken ka humandengani illi kangenga aro qalse kullenga aro sedusinga ken ta manjandegani aro kara hollemu sugu jagu nanu nyogumu ado sohonunga ati ko kondo wani ngarin ta kun daga menga dunia ken de pengani Allah taala sagen no usrin walla ya mane daiman adamar men nyonki kwana amba kado kilenga
na yagare kita imi mi ganta serema kingo nyana mo nan na burin kita kinga kitina mo na kahuma me kingo nyana mo kange nyallin kida alsa kullin nyallin kida kange wa maka kimmin da serema alsa kulli wa maka kimmin da serema setu si be so munda iqalina yakuni anganda sugunda jagungari be so munda ina kimme yakita asoho anao anganda yilingari be so munda ina kimme yakita kembi di basi nga kumundu ndeke ikita mo kyamma kin basi ma ya janguna kitabane de maganya imundu mugamma wal mai kita halamma inya katikuti sabu imundu mugo wal mai kita halle maganya amudu dennanya wa haramiya anda kita hana Allah nafaqanta bakani ikita halamma ga magasigi anga Allah roman farasana tayde na haramin gulli tay na rokutu yallaqenga tungunde laqenga sagunya yallaqenga ma ke dabari ibra kubi haga ko sirin ya akhira to guri kumun de amaga aminana fi malaga digala angani kitaga ayiga ko Allah inshallah ni Allah sunama nimsa tala tu hera la ubuga bara ogana mane ayanda de bela ga wuli ki boloma ti kome tanta gillila gara ko ta go sabati yendi kay na ga dangi hogabe mandak ni an kita honga Allah ganda kometir ni anda kita kamo tiyoga wo kenne no de aywa kita mo nganda sura wantir ni yalli anda yiga kamo ti ko me gabe tawo kenne kuno kono hilli de anda gori ngabenya kita anda ka homo me kangi ngadi qalsu kulle ngadi si sire ngena ke ma seto sire ngena ma tamisen ngabenya na ma awa gunne nya suranga anda kita kamo anda yiga kamo da kita mo sire be ga ko amundu kununga yiga mo sire be ga ko anna yiga kundu Allah farenti ati kita ho siran siren ni yugu sire maga kita mo ngana so yiga mo ngana so Allah yimi da khairi أرنق من نصب بسم الله مئة والله إن وصل المال آية قرطين كبرنا عندك كده مغسرندي عندك منdu مغسرندي نايجا يجا مغسرندي كبرنا ساغرا سيرن قاو الله ما كيني من أرجان ngaga kitiya doron ayiga doron amanya mugosirenga kebiranga kenta nini mani saga mugoburen qaw Allah magade yimbe bismillah ya rasulullah ya mutuni dangani yallingena ga khibari wa ti hoyken ngam pasangunda dina ko koninto ya kube hega ko sisa ti Allah da kunya na suram maganya adamare munda ni bugu killen kama ko yugono am pasuke inna ken ka gada be sotuni yaho akoda adin be gam pasuke sereda ken ni arjanna ngorunyai ko yemme su dangani iga kanu hilla kapenga arjanna ni no ko yang ko Allah maga awno Allah maga wala laqum urunu ay arjanna itunda sankan sonumure himbe nu gandari du manu niya arjanna di aro kagun yaro idangani isenni sennengeni haydintiya nyaguntiya aro dungay qore gilli Allah taala ayani do Qur'an dananga ci ko mumade kebiranga kewno kew Allah maga sere suga kara
ay kana blay Allah subhanahu wa ta'ala aga nabanin ko abanin ko ni bila ko me gara ki kitabane kibiringa to honsusu kiyani husnul ma'ad a kyo kitene hokon dege yimedi aga makat dan gidana bakad diga mo sringa oktena بسم الله عادين الذين يقولون كوني أغادي للذين هذه خسرك ويمون دا اتقوا يريدوا تنغاه لكفين يعني أرجعنا ونو أو مرني أو كتير تسرين كلنا سلامهم كم سرقة كرا سلامي أرجعنا و أمر هندي هر همبي الله كندال لغا أو لغرنا الله ورنا أرجعنا arjanna o kitene ti du tangay nga hilla kapeye wa serega karana ni hilla kaparani anta kanda arjanna de anta kanda kebiranga konu ni arjanna maranda runwa itag manjeni mani idiga menni mani aw kan kana konona allah ta hon konni no to abitini di ana su konni الذين تكوني يقولون يودني يا كما أن توكو أتكون دي تامبارينغا أتكون دي أندامبارينغا وانياغانا نوجنو بنيا أوا ودangani أن أكسني يمبينيانغان قتاينغا أيوه أنغر الله يان شيدغا تام تكون دي الله دي فارينغا أنخيري تانجنو بنغا أنكانو يمبينغا الله نان كسنداي kebirenga kini tagmanje nan dambiti hilla kapane ken tagmanje nan andi to ngondi yeme kini itiqadinga iratu nan di alla wono bani yani muhallamin na harenga iratu ikunni junubu yemu nyei kamane wono himbe go junubu nyahana isa undenga yimbe ngono alla le kisindi kenga ken iraminna watu arjanna wono ken itiqadinga inyam gonka as-sabirina iya sabarin dengo alla batiyen kamana kutayin togo nan sabarin na awa kutayin togo no na alla batwa yani tondonga igati amanna a inda kuni la kandi gununga de iwa golli yani batanu alla dangani yani nafaqandanu wa himbe gawi maga allo genda gawe alla kallenga di ayana yani qafari gesi mundanu wa kana nanu wa gotini alla ya ho maga astaghfirullah allahumma ighfir lana kam pagati kana istighfaru ya himundi alla maga na korenga alla no kannana daiman kata hum pagati sire na astaghfirullah konninya kana nan pagati na korin liman ka gunta kuma je ni mun nasrun golle ni oje kanana kini mun gum pakati ni ko gollu ngo wakati ni ko mebe go simmine kem pakati ndi njunu bu ngome na yahe mundu alla maka na simme kinga na ko gollu ngen tokono kendo tiga nden kaba ke sabura alla ratika kana ni bi kanga ni kana na asahar aram kanne ni hono ti na wutu hajirim bakke kataki mbake na wutu hajirim bakke kataki mbake aram kan ni kyan to asahar kiyani diganji tandenga kempalle wuro tagandi lagare king na wutu kingar na so kinyadi na wutu mini winga katakiem lagabu wal masudus al akhir angana wuron tagandi tumui misal li na wati gabidi na wutu katreri nga katakiem lagabu onti kinyen onti na wutu deseri nga katakiem lagabu onti na wutu hajiri nga
katta kiyem la gabu kita serem ma katta kesunyana an gana sagu serun sagu watin koniya na wadu hajirin bakina katta kiyem la gabu an do koto an kinya nyago an kinya Allah hin konninga na kinya duwaunga na kinya Allah mbatika duwau jabi wakati nyani arabun kanne ndi saharun ka attaqe wadi qur'ana wa sunna arabun kanne yedi waya gara kibi ko ni arabun kanne ndi sahar ka kasuktana kula kega wadi bane anga makata kuya salatu khair min an-nawm aro kiyamba kennaga inanga sawhane allah kina nya ko ngade ya wakati nun tabana allah na wakati nun taga ginde gambana anti bakameri bire ñugun nga awtini na allah hinko sogoba hananga aɗu nella mulani allah gana wakati be ko wakati himbeɗa ken pakati ñanna hankorendi awtini kara allah hinko agago mogo sudi ken wureni serello allah hinkonango mogo mogodi gara wakati nu ñugo koni ken wureni ken pakatin ka allah hinkonne ken kan nahanta an jitanta dina wakati kutun kallenga komen annan goto do Allah diga men batte Allah wa sallallahu alaihi wasallam ati hankabu gura kunyu wa Allah maga i wakati nganda kiya kasiga kanade inna lillahi nafahatun fata'arradu lah ay mego wakati be ko nanati kharakenya ana ko ni sehenyi wodi ke wakati kharanya ida anga makata ngena wakati zukem wakati ganda kiyi awa here nya anna honyadi ibn asreni du qoto saharo kuwatu no hilli annan du qotadi bismillah allah tunga ala allah shede na allah shede ni manina bangandi allah da bangandi parce que seda o angenati mania sondome aha enanti kini donc tagonu da allah ma an kutono ti sondomo pi Allah ganati sede wa seda ulna manni na hom gonte bangandi ko awreni Allah bangandi taga hon itaga honunda ti dallinunga adu ayanunga annahu nande injananga to ngobati tunganta maganta ike hakaranto Allah da ke bangandi hakaranto nandi ike awone ibane serun yino ima anbi nyime wari ima kifare wari ima kitabi wari hakkira sire be gawiye sabuda ida koy nanti tandanawo etaga honu kemunu anna lil khalq khaliqan mawjud hakkira sire wo dangi dunadi nga tarhum bay nga walli agabeni i hakkirenda koyiya taga honu ko be hagede taga ndana wiya wa wono honu wa kapai ga nanti abane ani honu wa kapai wallani yenga dade parce hakre nga sabati ni mo wonda besuri anta taga ho walli nanti taga ndana tay anta nyampo nyugo walli ti nyanda nan tay hakran ton da ke sabati ni ima anbi ni mem wi mawari ma kitayo mu mawari ira sabati ndika o ko nin tatu himbe ga wonon ka o bugo halle asuji ke wa ngar dago bedi asuji ke mbane o hay ngar dago bedi amma ga nan sara katam laga kara asuji ke mbane asuga ndey kenga o ku ya ga hinga mo we amma kine kindi hakran don la gara khasaba ndu hoygo kallem balle o ku kon da hon dambetu be ginde hotana ganda halle amay kine kedi parce que différence khore ngo o do sugundo jagundo gundo honundo yelimundo hoyendo menaka ko khore wodo menaka akran don da lagara sabatindi nani kitabe he parce que allah di sondo mun norondi shahid allah dan dallun ko yiya ila tunanti allah wono nani harbane he fo fa ahara
ara annabi mun kai na qifarun ki na kitabun kinoya nan qaroda no ya ga mun na taqsimu ko kara gudun pay kara dabanun pay kara hankun pay kara jinun pay haka da laqi Allah wutini ti ma ngutun ko ay ari dalu bismillah adi malikanun qashede tikiya adi tuanun qashede tikiya annabi nyum mu'mina su kun qarata hiso no mendi na ko nanti la ilaha illa huwa bismillah itiqadi alla yani sikananga itilimun takunga ayana idabari honuku ayani hindabari ni da asintengi da wal qayyum itongo bati tunganda maganta ke alla ayani nindananga ayani gimunindananga alla da kibangandi na kuma surun tuindai amalikanu shede tikiya to ana surun shede tai andi alla yan qayyumunga ayan la ilaha illa huwa ayan aziz ayan hakim abane hillanin dai bismillah kebrenga ishede qarinanti dina be awadugengo nyanatai allah taala ni kinyen islama ko ishede tiki kay dina nga benni de besuti khallen asreni nga alla di malikanun do annabi nyum do qifarun do hakala sire gumu isuti dina be gandara alla maga alla go dugene tay dina nundi kinni dina bane al islam du kinne dina alla faringarti kebeya nabla ibrahima gara himbe to be sagondi do islam o hi qore alla gana sire be islam ya ma ho to kanda am ho to kanda bay nasara no yitini qallen asreni yahudi antini kun qallen asreni alla tilla ay mi hakaranto to ana siru ani mun mu da qifaru bi ay mi ga qiriti kun wa kun suti dina sire inda allah al islam karamogonu hillambu shami irim madina allah faringa iti allah fare o wantirndin himbe gan qora honsuya agan anda ken koda anda koda o sakai bornan dinan ornan tirni hoy hoy ando kibar day o sakai ornan dinan allah farndi baza kharin tirndi israel di allah farenda o kibari sheda go be gan qora sheda go su qur'ana di ken goya wa shahida allah ka yaqa allah yimina shedanga ikani tun kanga ay mina shedanga salama woni bos dina su allah sheda go palle ko sheda go karam won ko hilli itubi ina islamia aw gilli aya ke qoroenga ma al itihimbi gam qora parce que aw gilla qoroenga ayan ka wakati kamusiki aro tandibe bori yani alkabatate aya ke ga yanga wakati ke be borno kusu isu kenuti duya isu aw gilli shahida allah afasamun dauma illa gara kota a wurni awa ido sere wurni sere be go shahidallah ayan durusini agandari alla yimme woti ni ngerange kome lahidi nyugo wa mankini kebide nge wala hinun timandini alla woti ni kharindange kome ronde arjanna di ina aya ke tanganda nalonde arjanna di nani hari ma yangan kata en ken wuren serenna idu qoto na shahidallahu aya ke durusi la gara ko da arjanna loy tay arjanna loy ne ken sabu sireni wani
awo gilni afasan ta unga serebe ganda durusi na agullen dabari awo hilla kappe kacukutunu ara nyimu kutunu baka sondomenga akarange awo nyana sabu na wuce na seren kisindai kinya sabuni alla dun konu da aya ke sugandi wi sallun timmandi ni tai awa alla dun konu ni wara sugandi salli su halle kuma karna shahida allah andiga wara inna ad-dina inda allah al-islam يهون موالي الفاتحة رعاة الكرسي أرى شهد الله على قل اللهم أواكل مقيبا أخرج الديلمي عن أبي أيوب الأنصاري مرفوعا قنقني يتلوه المعاني لما نزلت كيف بياني لله ولا يروح البيان يا موسى ودنجي اسكي ولا هو يقرأ ولا كم خلا هذه كرسي خلا يتعاقون كنا كنا يتتقون لما نزلت الحمد لله رب العالمين وآيات الكرسي شهد الله وقل اللهم مالك الملك إلى بغير حساب ديلمي واق يعني كيا ديلمي واق ونبرة كبي الفاتحة جيانكا أدو آيات الكرسي أدو شهد الله أدو قل اللهم إلى بغير حساب نعم. تعلقنا بالعرش تي أو إي كو آية نغتي أدو كسورة إجونجي العرشيا فقلنا إتي أتنزلنا على قوم يعملون بمعاصيك قال عزتي وجلالي وارتفاع مكاني لا يتوكلنا لا يتلوكن عبد عند دبر كل صلاة مكتوبة إلا غفرت له. ati tongnyeni nkonati nkallanka unga ari ndaronta unga ari ngurginta unga agara komu be koni de igo gollini tin kutayenga de komentan kun nagati qarana fardan salli suhalle illa غفرت له minga ya hekin kome maka ما كان فيه ari jukuburen sumo ya hinama أسكنته جنة الفردوس wa minga na tagundi firdausi arjannan kandi ونذرت له كل يوم 70 مرة ko tasu nga hayni tatanyere حاجة أدناها المغفرة. ngotanyere asuho ma yankante keni ya haynga alla ga ya ko meda manna halle da ku nawati sirin ya kada to adi salle su hallan naka al-fatiha tabani ayatul kursi tabani shahida allah tabani qul allahumma tabani amalu mi dai yanka kata kumunga yo kutene alla ka haygara i menya kutayin saharenga allah rahim to alla kumgu ko gati wasigi kane mo wer bane awsu anno ku yankandi kata kumo himi wan kutana kayanka inan ku nyimme karangu ya hinima ngani me da sirenya ka to ko ayanu salli su ala na anten mo sire tanyere haju ko tasu ahonne kinni ya hay Allah ga ya hay kuma ma bane har wata na gama ko wanda halli arna ya homa Allah hinne qorin kisiyen sabun gaben ni sai ko ngani islamiya bane wa akutte ki inshallah ka ay mo kenya gabundi magan ne ko khairiya kenta ke baka an kisiyen sabun gadan tatu magan ne ko junubo kai kema kinye gedi yalla Allah walli gana ta antatu seren da ke famu annan golli tay asren mo asri magan ne ko seyna to kono magan ne ko gure na nya
بسم الله وما اختلف الذين ati yemmu mamme sogi igara kitabin gina kunga ma ganta wonya halle aywa tuwagun gariyati alla bayna kunga ila me sogi fisiri ye gilli kafirinunga ido me na andina ro hasidaun ati yemme be kinga kafirawno ti alla yanunga allah taala korosinde kinyemunten tunganya de ora godaru nan dibbe suni bani nya kama allah to ko saginadi ka be suni bani kama بسم الله فإن هاجوك يا رسول الله يا كتاب كون دام فران لما ودينا دي ان وتني دغاني لم توجهي ايوا نجيكوني بتي يهوديا يي بتي نصارى نجرين دوكيني الله تعالى ومن نجدو سرسو اغا توكي دينغا اوكو توني اسلامي وأقول اوكو مسلمون النسبة إلى الإسلام كين مسلم كاين دو بهون نياني إن تسرندا إسلامي كين دي كاين دو بهون نياني كين ولين أنغو كونان دو نياني غامبتي وكي أو كوني حرقا ندوكرو كرغا كوندو إسلاميون ليسوا بمسلمين وكتوكو بيها كيدي سماهم به المستشرقون كاير نبينو غني عربو كان قراناتو نسلامون قراناتو كوني مياني توغرا كاي اسلام نكاني ننديرا الاسلاميون كونغا اوكو الاسلاميه غوغ الاسلام او بي قراناتو ادو كو واينا مو كيمبي اسلام نون تكوندو اسلام اون تكوندو كوني مي هولاني قري اسلاميون اسلام نكاني nasame wo aram kannentu wo islama gonto ken andan anti islamiya nani antak mana gollenya antak mana sehengo islamiyyu النسبة إلى الإسلام هو المسلم المسلمون المسلمات أنت واللي دعامي سود القرآن دي والمالف الإسلام الناتي إسلاميون ولا أرى إسلاميات لا مسلمون مسلمات وهذا اللفظ سريا دا سريبي وسلام أقول كلي أنت أقول لي أنا أنت دعامي كوني أرو سلام أقول كهاموري تي موتين تاعون هو إسلامي ليس بمسلم أبدا مفهوم بسم الله وقل يا رسول الله أموتني دعني أموتني يوم دعني إيجار كتاب جنكما ألوه لك فانوا وقرن بالمكو على الكتاب يهودي النصارى كده يعني مشرك العرب عرب لك فانوا كده أسلمتم يلي أنكم قسلاما هو إن دتي إسلاما كبرين أي كندي بك سمتاو دي نصارى سمتاو يهودي سمتاو إلا كب سمتاو فإن تولوا inda halla ko ibaka salama kunga annama kinyan ninde kinyan kamma de allah taala do qur'an da nan yani tikumunga anari be su to kay gollinga ibrahim be kekida إن الذين ayyammu benu kunga kafiraunu ti ogo ayanunga iwo kalini annabi nyimmunga ti tongun tanai iwo yemmu nga kalli kunga bi amalini ti tilemun taunga geli serunga kun kaman nyagalindi yangan kadeya aywa ken dorandenni yangan kaden ko inte sena na nyagalindi bela ken goni wureni atundi tay keni koniya on keni yahudiya ni ko diga men fo gabe na man kama ki soradi en nasaranu wa haw toko wutudeni yahudiya no kama hunde yahudiya no ira tanna gatero an bunyi musiki kari kamero tanyere sere sere di hata baka golle ke iri hana kare Allah ya kone kinya gola
يقتلون النبيين ويقتلون الذين يأمرون بالقسط ونا كرياني تا ina kuni ti yanga ngate ngi kani aw mana kuni himbe nyula sisa kumanya har kum pawanu he har kum kismanu he ngabari idungante ngotay yo wasono tay golle ke nyangundanu ni sir qorunye o ke sabra anga nyagali to hobrenga na daro na kaman kanu an kendo himbe ga besai aga so ambana bismillah ati kuma an guto buru kwani yemma ikullen su kamante a subono dunadi ado la kharadi ira ho nya dunadi khairin yangi qati sunni aywa watun tajaraye das koronton dima allati nahantai asubono amanya gilli de mandane idangani Allah subhanahu wa ta'ala andai akunni qur'an tangullen bono awa konni tige lafziya habita ma habitu qur'ana sehi arabu ngada ise qanne adgamu tikenye go himbetu habitu nyugo men wate yugani aga nan nyugo men liga bane awi nugur hon sukurno inugul limundi nugur asukurno agra an nyugo men liga bane kebidanga ken takebwa nyugo mundi geta ma jatari saren tay anime annaqatu habta ken takanta nyugo mundi Allah wa kuma kidai wa famu an ganda ke golle ya bane ke nyugo me takika nda nyugo bindi mo gobede an golle subhana takenta golle bindi ke mo godi aga ko ni ko iwa famu ke mo goyade Allah ta ganda ke ya bane ke biya ko wonda magan ko mi ke watte ga nyugo men kita ko mi ganda magan mo be aga ko ni ke mo godi bal ko ni mo gabe mo aram kan ni biya ko tangu lembo ya ko ni bi hada lafaz kewre ma ta jata ngolunde ma jata la serebe gollenga ni Allah ko surun kallenga serebe gotuni maganya an golleni kun kallenga aka wani gollen da mu alaga har bandan almuhimu tano linki mi Allah ko surun wono Allah kanu wono an kin gollen da wona kun kare himbe goto ni ma kenya an gani be kalli kebidanga golle ndam Allah gara har bantam an ana karakin kama har ban ndam Allah gara أولئك الذين حبطت أعمالهم التي عملوها على دين نبيهم نعم لأنهم كانوا بتقليد نبيهم ناجين بالمتابعة سيقول لي أن من يمنو كلية كما يجون لكوي angara golle be nya ken kam ma to bi ana bono anbiya'uhum kanu shufa'a'uhum bi tawsitihim bainahum wa bain Allah basa an bi yinne ni nan kan don da nan awando Allah na ba fi usul al-khair man sa wala an kan don da na kan mo ando Allah na kan mo ayana khairin kinan harun nabiyina wa ittiba'ihim al-'adilin قد خالفوا نبيهم كبر أننا أن يمين سوري نبتنا زرون سوري كنا أن يمين سوري لأن الأنبياء كلهم على ملة واحدة في الحقيقة أن يمين سوء كفار سوء اسمك كلبانيا كما في الحقيقة هي ملة التوحيد كل من الله باننا من جماعة لا نفرق بين أحد منهم في كونهم على الحق من خالف واحدا فقد خالف الكل كبرنا كنا ساوني أو كني دي أو كنت حتى ما يرون إدو مينغا بس أنغرا باني سوري باني أو كم أنغرا سوا سوري سوك من كمان باني أياني سوكي وكذا من خالف أهل العدل من اتباع النبيين فقد ظلم كم مغباني غاني كلمنتو بيغاد أنت أو أنو نيمن باتي to anu benu goda batte dunkoni benu goda batte an anda kun kana sori ke birenga andan du tonya من ظلم فقد خرج بعلمه عن المتابعة ke birenga an randu tonya bane tonya ndeke ngena sabu ya nambugudo ibati yenga وأيضا فمنكر الاتباع منكر المتبعون ke mo bane yani awa an ganda awa batana sirun na karbane
ken wureni igara himbe batu anda ken ka hanan nakari an anda Allah kuma surun nakari anda farun kan nakari منكر الظل منكر الذات خارج عن نورها ati misalin bitigewa an anda sirahun kutati sirahun tano sirahun wa signo tidiwa koy wa sirahun de an anda sirahun tano doro ken wureni himbe sirahu gani andi ken ka hanan tano ken di ken wureni an anda enoron kuta kebirenga an to ko bitinyar de إذا خالفوا نبيهم لم يبق بينهم وبينهم من الوصلة والمناسبة an gara annabi min kuta bane kebirenga hontando Allah na gari suniyen tano kiyen tano kachen tano ما تمكن به الاستفاضة من نوره nandi kyon yana sabuya an an hakatana ti noronga la an gara Allah ko busurun kuta kin warna anda Allah faren kuta an gara Allah faren kuta bane kebe noro be garun do kubade an gan taken suniyen kachen ta kabugadi ففجبوا عن نوره وكانت أعمالهم منورة في نوره لأجل المتابعة an gar nakar ne ya bane kebirenga hijabun worno ando Allah noron naga basa an golle keni noro na an gani do Allah kuma surun bate an ga budo kum bate bane hijabun worno ando noron naga kende an gollen su ko asunya bite لا نور ذاتي لها mango لا نور ذاتي لها basa awre ne maniya noro nyime yimenta an gollen إذا لم تكن صادرة عن يقين فإذا زال نورها العارضي باحتجابهم عن يقينهم فقد أظلمت basa an noro nyi kitineya na awa an tokkini noro nyi waydi kana noro tangi nyime jatinda an tokkini himbe ni an ga balli kun an ga sigi kunda na ga bane ken an nyimme ya nyana an nyimme sirahun yallono ando qurayn naga وصارت كسائر السيئات من صفات النفس الأمارة kebirenga aw ngana ko hoburun kutu ido nyonkinga a hobulen no nyonkinga mo gobe nyonki be ga ikama Allah hoburenga ewale komi andu koto annama Allah kuma sunna karde yahudiya nun gollengeni ya kazu al anbiya bighayr haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist min an-nas nur al-menti parenti kembane hede kenda sornode wastu nyawno alminyi min yawando Allah naga abata na sirunka an yaga timi Allah ko wonno alminyi min tan angara ke ngara bu no ke woni Allah min tan Quran ana hantengin mini na haitan sun do men na haitan fa mu men Allah dun ko nun kitabun bay manga na manga bu bitedi manga akhir kita bismillah ibya kunya mundanu fabashirhum bi adabin alim anna kunya galin di ituniti yang ngate ngono yang ngate be torantingan annakira annawi an gulle dagamin tay noron tay famiyen tay an min talla hina bismillah ألم تر adiyan yang ma indwa katayamma ibara taqikin kunna bil kitabina yahudiyan tawrita ila hukmiya يدعون yokun kaman gilli kata Allah kitabina kura Allah kitabin nanki ahido min andi kem balle jamana halla koy yahudi anundi ikunga muriduna ina balli baka kitaligenga anya kata kun kamanuma hino gara komini nandi ira an bin munkari ri batana sirun kari anya kata sista himin go preniere suro hilli be gari kiti Allah sallallahu alaihi wasallam Allah farin kiti kamati gidun allenga iti qarti tawreta onta ma tawreta iro tawreta ira gidun alle ayanya di ibutu an kun kati ara tawreta tono ari kata Allah farin gara ko gari aga ta an ta gari ma tawreta bismillah
zalika itiki halla ko yedo ke balli asabu nyani kunga iti ogu yahudi anu imbento memene maganda kotanu kengani giriga hoya tanagati kota o sere khasungara mulle membatu kota haqebe kenya no ku imbelo yenga kya kota ati honda imarasa idina nunni igo kengaran kutunu idange gare yani marasa ni wara hobure nyangenga yahudi anti dudi kana hobure magaranya kyani hakrendi to ana burunda kero halanga qoyum pakrendi honsu iwanyana tanda honyawo amma honyawo an kena yimbendi kiya danga mo baka kibire nga ansa gonya bismillah كيف تقموني uganda ikhamamiya kotani sikanda kin kotandi lagara kota kinyana kin kota lagara kota kunyana kamone ki aga wori yahudiyanu nga sere o sere nga wo hoyan kante mpundin anna ayam pundi anna hadisem pundi ambe ko yenga o kebedi amma ko nenga o kebedi anta ken ko ni serunda ayran ka bengo khirni kesu kamonten kam Allah wa ken kamantir ni la ara ko da kebira anyana kamo anga ndandu mbo ni lenki la ara ko ta anyana kamo mu ken tano de bismillah ke ko tanga Allah na nyongi be su fugundi honga agara ken golli fugundi no mane na timante kan jena gidanga angolle khairi mabune ke ko tanga serunga Allah ndi to nyana de anta ho bakam magade khosri antaw ka pamma de hobure khosri ni man ka pamma bismillah lahazabi suran warni mallakaru ni to kamana kummege so akasa warni inshallah gide be gari kanya ngidoro Allah faren batte agara sampata sikko kura inga bugu madina seren suga buga sera aga ti dangani tahananga aga kumi ngarin togoire na kaisara sanga sonu wari ko kumi ta hilandinga nin togoire na sham sanga sonu wari rum sikandinga aga kumi nin togoire na yamani sanga sonu wari asuri an kunya hoy wata warni kinya sunan kunya hoy yo kulle yo koy wulle kambe mo mona hage nundi khane to ke kota ke yugo koni awi sirun ni genita nan na tampale ngi jongiya kanne sabura agaran dabba kana nyaga bin tede ago kana kummen sogo na logo do konnu na an gunyalli ni kata an ga hunde awa e qaisarai yamanin kunga shamin kunga kello ina kamo ar hiqaliya kello ina kamo aw qomin lenki tuba me gande kuma da kummen sogo konu na markatiya ko gandati aworni kata amerikiya ado irisiya ado siniya ba ke kota kwani duna pisansinga a serga be wotini izi ayon ko lanyi mewno keli ne kamre o ngadi ga naliwa parce que amum bay ko ne kemi be nya hada tariqa fi difa'i bidaiya na qonnu nyon to ti kumenga ken ko tan yime yime ken hi qasanga ken taga ngana kare himbe ga bugu ken ko tanga na ko bin taga na diben ko ritay ken sen dankunda ken tangu nyem magal salmana ni tu indikenga parce que kin bugu na no qasenga duna qasenga no be higa be yagato kemi ngando kita na ni ko bin to mo ko na kumenya so diben ko rata fi falsa igara keko Allah da ke aya ngani kem pakati e kem mo gombe hankan Allah ya hoy hanka be gabi di sisa andalu Allah da ko ta bana bosiya watin dido Allah naga datin dido Allah naga
bismillah qul ya rasulullah ngoti dangani ya nge kama مالك الملك nge kama nyani tungkanu marandananga manna ayani marandanu tungkanga Allah ya o tungagun kinni yemmenga agara kanu kendangani itaga honundi وتنزع الملك ango tungagun bosini gilli yemmenga angara kanu na bosikinga تعز من ange nyana yemmen darono ti tungagun kinni nga angara ken kanu وتذل ango yemmen kallagono angara ken kello gontagun kanu na tungagun bosai kananke daru kananke kinni lengi hallange kumbani hallange kinno kumbani halle kanange aduna ke mo yaadi ho sege wakati kinni ho yanga wakati ho wara wakati kinni ho riga wakati gesimrana na kenya guni ngata ko na gesimre mbay aw ngaju ho saha wakati kinni ho watu wakati ho kuy wakati kinni ho kuma wakati aw kunda bismillah بيدك الخير tilla awa khairi nange Allah magade إنك ange Allah anyani lani yananga on su ko mandem Allah hon su ya kibla kuri tunga hon su anyana kiniya andal luanda ko tabe an ariganiya na senta dabarenta bismillah anyana wuro londini kiyerani ango awa kiyen garondini wuro kadi وتخرج annake gilondi annake latondi mannan to wurondi bani ille ngo karni amma buga sera nda baga sera kore ngo kutini kiyen ngo baka angan to ko kiyendi bani ni lengo kunyene wuro ngo kunyene kona kinyana Allah ado sresu kona de manai komba kanya sera Allah be wo wuro ni ke londi ke Allah bani ayana tunga on kinni komenga na darotai andalunga da ayana bosini komenga na logotai andalunga da Allah faringa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anake mo amadalla haramadalla aga koni himbe no jondi hara gamanya kunsu jondi anya kumpu gabe jondi aga shami be koni na kaisar be koni rum na yaman be koni asunya islamin koyi su wa aziyada su nani madina yi madina okedi ko bi manya na kori idi kobinu idi gajanyoku idi jama gajanyoke kurumba aho timmande aho sire kama harbani su harbani bismillah وتخرج الحي angin yana ngarin tembundini الميت anyana aywa hayya anyana ngarin tembuni minal mayyiti gilli hurendi وتخرج الميت ngarin tembu hurendi mani ngarin tenni mani ni hurenyi abaga adamare mendi ho ngarin tendi giden ni hurenyi abaga ho ngarin tendi kahirin kani hurenyi de abaga ho ngarin tendi islami ngarin tendi kahirin hurenyi be giden hureke aro mani hureke awtla karna tolla ne mbugadi na adamare men mbugadi on su bugadi gurem bu ngarin tendi ngande bu hurendi islami ngana kahirin sara urina ngarin te sara kahirin ngana islamin sara ewa ko ngarde bu hurendi Allah na ke dabarni kembal hakarendi ko ngarin to nyamba kamedi urungo bakamedi abesu ya ngo ke tagmanje aro kellani bismillah wa tarzuqu man tasha'a wa yammi ngarjana ngarki ngarjaga kanu nani jati suntai na warja kan yurubandi hara yiminta haqitu anta kitamo ana bugado bangen sunaka hara gandati wo sangana himbe aw ngena ma sobe ana kitay ngabe nyaadi
himbe kan ta ko bene awata anda kenye bane beswa ko andi takaro himbe bane ko ngena sobe Allah na kenya na komeda anal ngara wati biga ana sini mo be Allah ti khairin Allah ya ma na'am bonen qawama Allah mo qaram ndi kinga qur'ana di nan to ni bonen yi ma ay menda ko ni awni husre ngi ma ando ni mo ke faru nganda ko ni kunna husri yadda min katay ken kemure na hubren dambi kata Allah kem bito qur'ana qaram ndenga ando ni mo ke faru ma o qaram ndikin إله إلا الله من أوكي مغري يتونكانو مرندنا الله ياي أو كتاب قصم نقولي ما نبي أو كي آية كما Allah tingiani Allah yi tunkanu marandana ningiai tunkanu iri maraho asun jamaga tunkanu sondomu ningi Allah yamaga ari tanginin tore tungu gilli komunga ningi Allah batu nanto kiyimbate ibla tunkanu ngi Allah be maga ngo hankamanu nyana hinne jamane nogolle mun kama ba jamane nogolle mun ningi Allah yakuta ni sagonya nge hano hankamanu nyana yangan kate jamane nogolle mun kama de ke sabura kama du sugulati hankamanu kaindenga de katu bitan kata Allah kinga na yabane nge Allah o hankamanu nyana go hinna na kai mafho o hangama o kundo ara kenno yayi to gandi ke sagonya ikya hodi hankamanu ma yo nyana hinne ya o kama ondi kuta ke birenga ikya hodi hangamanu ma yo hangamanu nyana o kamma yangan kata ya ke birenga anu yayi de anya andai o gana di himbe sirehe o yimena ho sire mundu o yimodunti ya hoto wai agana tawanya na kamo an woti ninga ni sire betu ke tariya wodno ntake o ma khairi kitake ni ona hulani yayi ken sire ni anda tawanya na kamo kebla sagane kata mani Allah gara himbe ko onda toki di ke yu hangamanu nyana o kamma hinne ondi ke Allah kuta yu hangamanu nyana o kamma yangan kata ya خلاص digan depe digan kulle kiya sawni igara hajjaje buni yusufa da kana hon sukada am burenni am kundu atimani ati taba'azaru wa amiru alaykum ataqa sunya ko abu zarr mo al-ghifari alla kuma gondo dunan balle ni anda yakundunga ngew ngana ko omar buni abdul aziz mo labu ngana ngi labu ngede asanu bunu ngana ngene sanu bunu ngede angunda anda surun ngi kalle balle ngana ngun dogono angundi awata surun ngi kalle balle angundi dunan ngedi duna aga ngi maga bati aywa anta surun re tab'azaru wa amiru alaykum alkakid خلاص يعني يقولوا الله هي وي ما عندنا ويا ينارا وينا موسو بقى سرقاري أنا كيس كده ينرجع دوين مسجد صدق الله العظيم قدنا تمام بوسم كوين قدنا كندا ناخرين كنوي ناغركين كنوي نيا الله دكم سري نيا فارم بتا نسري نيا كمسرون قنا نسري نيا شغنا خرلن سري نيا ميدا باغ سري نقا سري كنوي نو نهادي نو كسنداري نو تنغادي
tira no ada wajah sire kini ya no sire ko mesri no kusini no tanga Allahumma salli ala juma nyani